put. Pjesmo s kojom smo dobili prvu nagradu u Hrvatskoj u interpretaciji na državnom natjecanju Hrvatskog sabora kulture i na koju smo izuzetno ponosni. Freddie Mercury i Queen. Oh
U ovom bloku je to naša posljednja pjesma. Citirat ću Šekspira, evo za kraj. On je jedanput izjavio, veli, da je rastanak slatka bol. Ja se slažem s tim. Dakle, ovo što ćemo sad otpjevati, odsvirati, dakle, to su svi svirači koji su bili. Čak smo imali čast kad smo pozvali našu tajnicu zbora, pa uživajte u toj posljednjoj pjesmi. Tin Ujević, Arsen Dedić i Odlazak. Slutnji u čežnji, daljine, daljine, u srcu u dahu, planine, planine. Malena mjesta srca moga, spomenik braća Imotskoga i bljesak slavna šestopera i miris, miris kalopera. Da čujem one
stare basne, da mlijeko plavo bajke sasne, da više ne znam sebe sama, niti ima bola u maglama. Tamo da tuguje. Već je danas bilo rečeno, če bi oni videli kako so lepi, potem bi vedeli, da mi z te strani vemo, da bi vsi radi bili dirigenti.
Pesem jih je tako prevzela, da so pozabili na naš dogovor. Pred zadnjo pesmijo moram povedati, da je moje prvo delovno mesto bilo davnega leta v Čakovcu na glasbeni šoli in takrat je bil 8-letni moj mali bratranec tudi moj učenec. Sicer samo 2 leti, ampak takrat si niti v snu nisem mislila, da bo na današnji dan tukaj dirigiral in tako uspešno pač vodil toliko let krasen zbor. Čestitke. Treba to dvigniti. Besedo dobiva gospod Ivan Molan, župan občine Brežice, a on je zelo visok, da to mora biti malo. Dragi prijatelji, dragi vsi zbrani, res mi je veselje, da sem lahko bil danes na tej vaši prireditvi, ki jih že vas druži, pravijo več kot 16 let in res moram reči hvala in vam čestitati, da ste nam pripravili res en izvrsten koncert in nam seveda polepšali današnji večer. Nasplošno moram reči, da sem vesel, da imamo Križaniče, ki ima tako dobre prijatelje in da se vsako leto srečujete in seveda tudi občina Brežice je vesela takšnih srečanj in tudi z veseljem tudi podpiramo. Želel bi samo, da bi še dolgo nastopali, da bi še čim več dobili državnih priznanj in drugih, kajti za takšnimi pevci sem prepričan, da jih boste. Predvsem vam, pevci iz Brežic, pa želim še veliko nastopov in pa takšnih druženj. Ob tej priložnosti pa bi tudi podaril eno skromno darilo vaši predsednici, kajti dejansko, če imate tako dobro predsednico, verjamem, da tudi dobro deluje zbor. Tako da to je darilo občine Brežice, verjamem pa, da si ga boste razdelili. Želim vam še veliko uspehov in hvala, da ste danes naši gosti. Hvala lijepa. Sve vas lijepo pozdravljam ispred zbora Josip Vrhovski iz Nedelišća. Ova naša 2018. godina zaista je puna jubileja za zbor Josip Vrhovski. Imali smo 20. večeri pjesme i plesa, 15. glazbene svečanosti Josip Vrhovski. Ove godine napunila se 35 godišnjica od smrti Vrhovskoga. Ispred nas je 20. božićni koncert. Božićni koncert ove godine biti će 16.12. I ovom prigodom želim vas sve skupa pozvati da se sami uvjerite da li je to tako kako samo pričaju ili da na svoje uši čujete ono što ćete tamo ujedno vidjeti i doživjeti. Lepoti tega večera in lepoti tega trenutka bom jaz dodal še lepoto te Rožice in lepoto mojih in vaših čutkov in se zahvalil predsednici za ta lep večer. Našim dragim prijateljem smo pripravili popotnico. Naše dobrote do Košaro, pa tam, ki vam bo zapasalo, dober tek vam želimo. Dva malo jača pevača. Hvala. Naša zahvala tudi
dirigentu, zborovodi, profesor Branku Magdaleniču. V vseh teh letih smo dejansko postali prijatelji in želimo, da bi tako bilo še veliko let. A da naši prijatelji ovdje u Brežicama ne budu tužni za nama, evo i za njih malo da se počaste. Kako sam rekla, ove godine je puna jubileja naša, ova godina je puna naših jubileja, ali zato prošle nedjelje nismo zaboravili i sve one koji su nas svih ovih godina pratili do sada. Pa smo tako svim našim članovima koji su kod nas bili 5, 10, 15 i 20 godina tom prigodom dali zahvalnice. Svima onima koji nas prate kao sponzori, donatori i tako dalje, isto tako smo zahvalili, a ovom prigodom želim zahvaliti KUD-u Brežice na dugogodišnjem prijateljstvu. Također, našoj Međimurki, gospođi Elizabeti Križanić, velika hvala što nas je spojila. Isto tako kao i gospodinu Dragutinu. KUD-u Oton Župančić Artiče. Također veliko hvala. Končali smo s lepimi besedami, ali pika na i naj bo glasna.